Kopi koson pen tonglone Chandra Bey ahem me chodet. Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency keparlo Morinto Langtuk apam Chandra Bey ahem pini Therepo niphai throksi 2024 anerlo porphai 12 malom kopi koson penlone rit me kekai ame nangkelerok ajok Chandra Bey ahem me chodet. Lapen Chinthong constituency kachetoidun akehai sar Avijit Kro aphan nangravek tha pusi kesung kephovek ahem Rani Engtipi ahin pen nangpachinidun. Dongkamukam pen Jonasing Rongphar report, Time News Diphu. To aphrangsi nangmen than pachini tha teni lapen nanglimen lapen ladak arong amen than pachini tha te. Dak Morinto Bey arong ke nelimen ke Rani Engtipi. Dak ahem la ke. Neli chor abang e Sondro Bey. Tangte la nanglitum ahem me kecho apor ko-an apor lomsi lapuson me kecho iklonglo than pachini the. Me kecho apor e baji 12. Baji 12. Baji 12 lo. La nanglitum ahem la me kecho along kopipi ahormu si kaloksan dunlo than pachini tha te. Ahum pen ya ta pi ta longlelo. Kule isi harlung isi ta chuhumdun apor si avelo. Ajat ta longlelo. Agom si chuchininedet ke. Arbung pensi bang nehir mati. Jasemet pet pen kopi apotsi laso me nangcho ilong poplo than pachini tha te. Chininedetlo la tumon dokok bang ma mike ya me tong nangpluset ne pine thangkom chinine anta ne je bujari dun pu chisik-etlo. 5000 ajarong pen la ta me chopidetlo lahai chemathatlo. La rit me ke changdetsi bojar dun pusi chisiklo. Anke jen tak lenglo. Hala hai ke abat de hem ibi ke. He, ketong selo bujari dunji pu chisiklo he. Anke jen tak ahu chevaramlo, dak Rongbong pen arbung chelanglo. Anke amihi nangtok mon. Mane ke kopi amihi ma, konat pen ma. Neli ha hem chilut chok ta avelo akar nang-iklo plum plum lo ke konatsi chuhum un thekpo, jat ta thekthelo. Longlelo hamso ta mon koi duji jaru konter pho dolang. Sok ke mon phokep asok ke avelo la ta puru, la puru along kethap ahen. Hen ta ingtong phli. Ajat api ta dolo hadak ta bo char-um. Bo ta char-um. Johnny hadak loksi. La ta avelo ke dak hempi along berenda along ta John bo ta la ta si chiri ta avelo. Gas dolo, solar ta avelo. Gas abang lake chiruilo chotun imuve. Abong angse seta chuhum un ke tongsi un-elo ke. Harlung isi ning chuhum un jok ke khelo mati. Jasemet pet pen nanglitum la pangrum pet pen ko-an ahormu si kaloksanlo than pachini tha te. Pangrum. Ko-an alak dopo dak nanglitum la, laso humni ahem kanohok pen. Than pir ke khelo seta non kaloksan bet ke poisa isi ket dolang. Osomar aphan admission hum pidam lir jat lir atam 5000 lang. Hormu alam lake. Than et thekthelo angton longledetlo pulote hem along hormu an ke. Total ke dupo ladak. Tangte non ladak Chinthong local MAC aphan nangli ahin pen kopisi pachinidunpo than pachini tha te. Pachini ke. Nangrapvek nang. Nangrapvek nangpo la. Nongve pen amat ta do thai ave. Oh, chumu mano. Sang chisik, kam keklem aphan chisik asang anta chuhum un jok thekthelo nongve ta chumu avelo pen. Pen avelo. Jat api ta avelo lasi. Hailo chuhum ke rap nangpo.